uzakuqalisa ngomhla we-19 kule nyanga yesilimela. Thelela impilo yakho. Thelela impilo yakho ngokwezempilo. Zigcina uphilile. Cancer can lead to anxiety, depression, and feelings of isolation. 9:35 with the Black Rose of the station. 25 imizuzu phambi kobana kubethe intsimbi ka-10 o'clock namhlanje ke kuzigcina uphilile le yindawo ke apho sibeka khona impilo yakho phambili ngokunika ulwazi oluchanekileyo nolunokutshintsha ubomi bakho. Kule minyaka ke idlulileyo ihlabathi belisoloko likhangela indlela ezintsha zokulwa nentsholongwane kagawulayo i-HIV. Namhlanje ke sakuthetha ngophuhliso olutsha noluvuselela ithemba kubantu abaninzi kwihlabathi liphela. Siyibiza ngobana ke i-lenacapavir. Le yindlela entsha yokutshintsha okanye yokuthintela i-HIV okanye isifo sentsholongwane kagawulayo ethe yatsala umdla ke ngenxa yokuba umntu angafumana iinaliti zayo zibe mbini qha ngonyaka. Oku ke kuthetha ukuba abantu bangakwazi ukuzikhusela kwintsholongwane ngaphandle kokusela ipilisi, because if uyakhumbula kakuhle mphulaphuli besifudula sisebenzisa laa nto siyibiza ngobana nguPrep. So not that uPrep siyekile ukumsebenzisa kodwa ngoku une-options, because abantu abaninzi bebesoloko bekhalaza besithi what's the use yobana ndisebenzise ipilisi, nditye ipilisi every day ndiavoida ukuba ndingatyi ipilisi. Kodwa ke yintoni kanye i-lenacapavir, isebenza njani, ngubani onokuyifumana kwaye ingaba le yintshayelelo intsha ingaluguqula na ikamva lokulwa ne-HIV? Because siyayazi according to the Department of Health uthi ngo-2030 if I'm not mistaken Nombeko sizabe sinqobile i-HIV. Nditshilo ke ndathi ke namhlanje ke sincokela ke noNombeko Mpongo, who is a community liaison officer, uza kusincedisa ke yena ke siqonde nzulu ngoluphuhliso olutsha lunokwenza umahluko omkhulu kwimpilo yethu. Nombeko, kusoloko kuluvuyo wethu ukuba nawe enkqubeni, masikubulise sikwamkele namhlanje. Molweni baphulaphula emakhaya. Ndimlona. Ndi-excited and thinking back into kokubana sisuka phi ukuze sizofikelela kule ndawo sikuyo ngoku. Ndikhumbula indlela, siyayazi mos i-lenacapavir yi-injection njengoba sisiva wonke lo moya ulapha phandle ekhusela i-HIV. Ndifuna ukuthi ke kabini ngonyaka, nje kabini ngonyaka uzithi learn jab yakho ube smart. Ndifuna ukukuthatha back to uba iqale njani. Okay. Kufika isimbonono kuthiwa ke yi-protocol xa ibizwa ngabakwa-research, sithi nantsi into khanikhangeleni into kokubana ingayikhusela na i-HIV. Iku-phase 3. I-research ke inezi-stages ngezi-stages. Xa iku-phase 3 funeka niyazi uba ni-cross ii-fingers into kokubana iyasebenza okanye ayisebenzi. Kwathiwa inaliti lena ehlatywa apha esiswini kulaa ndawo le iba liteketeke, siyayibona phaa emazantsi esiswini, ihlatywa phaa because ifuna uhlatywa endaweni enenyama. You can imagine ke ngoku kuqala le nto ithi ihlaba esiswini kusesama, amantombazana afuna unxiba ii-crop tops. Nje kuyale nale sabakhangela nzima, sibakhangela nzima abantu abangathi bathathe inxaxheba apha kolu phando lwe-lenacapavir. Uyibize kakuhle, siyibiza len kenzela singabe sibhudisa abahlali. Mntwana sekhaya, I think mastikhe apha kulen. Hayi, ewe ncamathela kuleni mntase. Sabafumana abantwana abangamantombazana ii-ages from 18 to 24. Sabafumana bazidina bathi siza kuwusindisa uMzantsi Afrika. Apha eKapa ke ibizi-sites ezimbini, ibise-South Africa nase-Uganda. Ingabantu esibafunayo abayi-5,200 to make sure into yoba iyasebenza. Nyhani ke kuthe kungekudala le injection ke ye-lenacapavir ithelekiswa nepilisi ukuze siqonde into okokubana isebenza kakuhle. Ithelekiswa nepilisi lesiyaziyo ekuthiwa yi-Truvada, le isetyenziswayo for oral prep. Iphinde ke ngoku ithelekiswe nepilisi ekuthiwa yi-FTEF. U-FTEF ke yipilisi efanayo ne-oral prep but yenye ifemeli. Masithi ke u-oral prep ngamaqwathi,
uFTF ngamajwarha Okay. ziluhlobo olwenza into enye but azifani Zizinto ungayisebenzisa enye ezingafani. okanye enye umsebenzi wazo uyi-one enye iapruviwe apha eSouth Africa into yoba ingasetyenziswa public. So ke ngoku eyona nto inikisa umdla kakhulu into okokubana safika ke nge-20 kaJuni ngo-2024 ndirememba kakuhle imeeting yayi-5:30 as umntu ke uNombekompongo obekwi-Global Cap for i-committee, that is Global Committee Advisory Board member yale pharmaceutical company ibiyiphanda ngokokubana le injection iyasebenza naso bekufuneka sizazi kuqala indaba eziba sincedisa ukucebisa i-research sizama nokucebisa abahlali into okokubana yonke le nto singafikela kuyo kanjani. Zafika iziphumo zisithi for the first time uPurpose 1 study, that is into indlela ebekubizwa ngayo uphando belisenziwa. uPurpose 1 study iziphumo zakhe ziphumile South African time 5:30 zithi ilinacapavir ikhusela ngo-100% i-HIV. That was the first in nature of HIV prevention kuthiwe iproduct ikhusela abantwana abangamantombazana 100%. Ithi akukho nomnye othe wosuleleka i-HIV ebantwaneni abangamantombazana or masithi not abantwana but ke ngokwelanguage research u-18 to 24 ngabantu abaselula bakhuselekile yilenacapavir. Umthwalo ke esajongana nayo ke ngokwa aba bantu bakule board ngokokubana njengoba kusithiwa ikhona nje lenacapavir iyasebenza lenacapavir izawuza njani ebantwini. Andive ndithi bengo-2024 ku-2026 ngoku siyiqhwabela izandla ke because unlike ezinye indlela zokhusela i-HIV ikhawulezisile. And ke siyayazi into okokubana xa ukhangela into ukuze ize ebantwini kufuneka kubekho nabanye abantu abakwaziyo ukuyenza ukuze ixabiso layo lihle, because kaloku uba ibidizayinwe nguwe, sasikhe sayithetha le nto, uba ibidizayinwe nguwe yonke le nto uba yenziwa njani uzawuba duru okokoko. And ke ngoku wena unelungelo lokuba uthathe iminyaka ephaa kuya ku-10 ukuba uthi ndingamnika nomnye umntu into okokubana makakwazi ukuyiphuhlisa le product ndiyenzileyo. But ke baye banenyoba nee-negotiations ezimandla nento okokubana ke be-involve i-community kwaqala besayiqala yonke le nto. So bakwazi ke ngoku ukunikezela amagunya kwii-pharmaceutical companies eziyi-7 into okokubana nani ningakwazi udevelopha ukwenzela into okokubana ii-countries ezikwi-low and medium income level zikwazi ukuzuza kule injection. In the meantime ke baphulaphuli bonke abantu ebebethathe inxaxheba kuphando olulwe-lenacapavir i-Purpose 1 study baye bona baqhubekeka benikwa kwezi ndawo bebephandwa kuzo, that is i-research site ezifana nezi zethu. Ithetha ukuthi loo nto ke abantu abayi-160 kulethu site basahlatywa oko babehlatywa i-injection le for ile nto i-6 months apha kuthi esayithini. Iphumile ke ngoku umdla ebendinawo izolo kwi-mini launch kwenye yee-clinics ndithe ndisawugqiba uthetha nabahlali baphakama baba yi-8 bathi siyayifuna kuthi esiqwini. Imnandi ke into okokubana into xa iphandiwe abantu bakulangazelele ukuyisebenzisa. Into embi ke into okokubana ayizufumaneka all over. Ndibuhlungu that ziyi-49 ii-clinics e-Eastern Cape eziza kuyikhupha ilenacapavir, but ke ndiya-understanda at the same time into okokubana kujonga izinto ezininzi ukuze kujonga into okokubana ungakwazi na into yoba ube uyakwazi ukuyigqithisa. Le nto inalithi yazi bayihlala efrijini and funeka ibe zindawo ezingekho remote ekukwazi ukuba abantu baye bawufikelela. Endinethemba ke into okokubana ukuba ikliniki isedolophini okanye isibhedlele sisedolophini umntu uzawukwazi ukuthi ngcu ahambe ayohlaba, and umntu uyakwazi ujonga online ubuze into okokubana phaa kumalume lo usixelela ngezinto umane uGoogle into yoba ndiyifumana phi lenacapavir, uzawuthi nearest you akunike ikliniki okuyo. Ndikhe ndayitraya izolo ndifuna ujonga uba izawundithini ndisendlini yandinika iikliniki ezikufutshane, ndaphinda ndayenza nto lapha emsebenzini yandinika iikliniki ezikufutshane. So we need to check that uyazi okubana around you
iphi ilena cover. And before uye kule ndawo ikhonjiweyo phayana, checka into okokubana banaso na istock, because ezinye ii-clinics zi-identifayiwe as ii-providers but isenokwenzeka into okokubana asikafiki istock kuloo ndawo. So it's important to check into okubana ikhona. I-excitement andifuna uxoka. I'm very, very excited. Ngalaa mini ndandilila when we received the results. Namhlanje ndi-excited because ndiyayazi okokubana abantwana bethu will not tell the story of the HIV positive because une-choice into okokubana azikhusele. Benzama ukhangela into yobana apha iChris ngaba sezikhona na indawo mhlawumbi esinokwazi ukuyifumana kuzo, but ke kuthiwa ayikakafiki apha kuthi. I think Yes. it goes back to le nto ugqiba uyithetha uba mhlawumbi istock asikakafiki kwezi iiklinikhi ezilapha but ndineshoyo into yobana surely zizaba khona nalapha eChris at least. Ndifuna sikhe sibuyele umva kancinci Nombeko, sibuyele kulaa ndawo yobana ubusithi ngoku benisenza uphando as Ye- ikomiti le ibisenza uphando ngo-2024 niye nathatha abantwana abangamantombazana. So ingaba ithetha ukuthi loo nto leyo ngabantwana abangamantombazana abazawukwazi ukuhlaba le naliti, okanye wonke umntu uzawukwazi uhlaba inaliti? And I also want us to touch base on indaba ye-age, because ngoku benisenza uphando nithathe abantu abaselula, which is 16 to 14 or 18 to 24. 18 to 24. If mna ndina 40, mhlawumbi umphulaphula uyazibuza ekhaya uba if mna ndina 40 ndiyakwazi na ukuyithatha ilenacapavir. Ndiyafuna futhi sibuyele kwinto yobana if ngoku iyafika le lenacapavir ndibe mna chuma ndisebenzisa uPrEP ngoku ne ndibhizi i-treatment kaPrEP, mos unikwa iipilisi zakho ze-3 months zikaPrEP and then you are good to go for the next 3 months. So ndithi ndikwinyanga yesibini ndisebenzisa ezi pilisi zam zikaPrEP, ndidicide into yobana anama ndifuna ukwenza ilenacapavir, ndiyakwazi uvele ndiyeke apha ipilisi ndihambe ndiyosebenzisa ilenacapavir lena? Yabona ke wena Chuma ungumntu wam manyana. Into ebalulekileyo kwi-HIV prevention lela gama lithi choice. Okay. Ukuba ngoku eyona nto siyinqwenelayo nesiyishumayelayo u-choice. HIV prevention is about choices. Le nto uyibona iba iyakusebenzela ngoku mayibe yile uthi xa uye kwi-healthcare provider ukwazi ukuyifumana. That is very, very important. And then ke ilenacapavir thina si-investigate uPurpose 1 or 18 to 24. 24. And then kwenye i-sister site ibisenza uPurpose 2, ezinye i-sister sites ibiyi-1 apha eSouth Africa. Yona ibikhangela ku-LGBTQI because funeka kujongiwe into okokubana ikhusela ngandlela zonke, vaginal or like Anal. anal. So zonke nayo yaphuma isitsho kungoko ke ngoku ilenacapavir kusithwa mayihlatywe ngumuntu wonke. And for the first in the nature, ezinye i-products ze-prevention aziye zilunge ncam for under 15 because of i-side effects and all. But ke kuye kunyanzeleke into yoba as i-treatment zinikiswe in a liquid form. Ilenacapavir injection works for young people. Abantu ebebeparticipata kwi-study uPurpose 1 baye bavumeleka into okokubana bangaqhubekeka ne-study bemonitharishwa very close even if umntu uye wakhulelwa esestadini, so that kuzojongwa exactly into okokubana what happens if you fall pregnant. Ithi ke ngokuloo nto awunakumitha, awunakuba uyancancisa. If ufuna ilen yakho faka ilen jab yakho mntase. So if sithi ilen isebenza Nombeko ebantwini aba young people, sithetha up to 24, No, ilen up to works for everyone. 35. Learn works For for everyone. Wonke umuntu ozibona nozazi esemngciphekweni we-HIV makayojeba.
All right. Oh, I think clearly. Mphulaphuli, if nawe mhlambi unemibuzo orhalela ukuyibuza, ungasithumela i-voice note ku-07251453881 okanye usidrophele i-comment kwikhasi lokuncokola. Facebook singuMasakhane @Vukani Community Radio. We are also live on Facebook. Ungadropha nje i-comment yakho pha. I'll definitely go and check. Ndiyafuna mhlambi ke sinike umphulaphuli sisinombeko skeptical about le nto ye-land because why ndibuza lo mbuzo sisuka ku-prep besebenzisa uprep for iminyaka emininzi and istigma attached to uprep besinzima kakhulu abantu besithi what's the use yobana ndisele ipilisi to avoid ubana mandisele ipilisi, yeah, understand. Anifuni sengele ezantsi uprep, but I just want you ubana usinike nguprep. but ofumana nge-injection. Yes. Then ipilisi ngu-oral prep. So ziyafana, but Yes. it's just that apha awuseli ipilisi. If ungumntu ofana nochuma oyicaphukelayo ipilisi because ndiyayicaphukela ipilisi yam ngamndonke, ngoku une-option yobana okay Thatha le. bendiyisela le pilisi kuba ndinyanzelekile kuba ndiyazazi into yobana ndi-sexually active, so ngoku mandihambe ndiyosebenzisa Naliti. inaliti instead of that. Le naliti nambeko ndiyihlaba kabini, let's say nguJune ngoku. Next Masiqale week, kunamhlanje, masithi namhlanje umuntu obenikwa ipilisi inaliti obehlatywa inaliti izolo unikwe ipilisi yofika asele endlini namhlanje. Abantu Okay. bangakhe balinge bayilibale loo nto. Unikwa i-injection namhlanje, ufakwa i-injection namhlanje, unikwa ipilisi ekuthiwa ngomso uzuyisele. Ordinarily bekufanele uba kuthiwa yiza izosela le pilisi sikujongile. But ke kukho elaa nto yoba we trust umntu, ungathi uyofuna uhlatywa, it means uyafuna ukuyikhusela i-HIV. So laa pilisi yeyobhusta. Ibalulekile leyo nto abaphulaphuli bayazi uba awunikwa injection qha, uyahlatywa injection unikwa ipilisi yobhusta oza kuyisela ngengomso xa sowusendlini. And then ke ngoku uqhubekeke, awuphinde ubhuste ngepilisi, ubhusta ngoku uqalayo. Uba ke kwenzeka wanegap ende umisishe idate yakho elandelayo, xa uphinde ufika uyaphinde uyabhusta again. So ke ngoku sibhustela ntoni sisinombeko? Sibhustela ntoni? ubhusta injection yakho. Okay. That is how it's created. Uya-injectwa and boost immediately. Then ke ngoku uba uzawuza within the window ekufanele uza ngayo for the next visit, you don't need to boost again. But inature yayo into okokubana unikwa inaliti iyahlatywa and then unikwa ipilisi kuthiwa mboyisele endlini for i-boost yele nto ye-treatment. And then ke ngoku one of the things ekufuneka sizikhumbule into yoba uba uye wenzeka wanesifo sephepha, that is i-TB, ripota ekliniki kwangoko apho uthatha khona ilen, baza kucacisela because enye i-medication istrong kunenye. Baza kucacisela into okokubana how are you going to compensate i-weakness yelen ezawuaffectwa yi-treatment ye-TB. Laa nto kuthiwa ngesingesi yi-drug interaction. Ndicela siqhubeke with this conversation ngomso at 9:35 because ndifuna singene ke ngoku kuba ukusebenzisa ulen ube unezinye izifo ingaba na ithini, because and ndiyayithanda ubana sizawuqhubeka with wena ubukhona kwiboard ebisenza i-research, so uyazazi zonke ikona zale ilen. So andifuni sibe siyitsala ne, ndicela siqhubeke nayo ngomso and then sichekishe ke ngoku le ye-TB. So ndicela siyipakishe for now. In closing, because sinemizuzu emibini, ndifuna ukhe usinike mhlambi xa sithetha ngoprep kuye kuthiwe xa uzawuqala usebenzisa uprep zizaba khona i-side effects and singabantu abasoloko befuna uzazi i-side effects. Ingaba zikhona i-side effects kwilen? If yes, zeziphi izinto emandizilindele after ndihlabe i-injection ndabooster for the next few days? Abantu abangomama ke abagonya abantwana babo bayayazi into okokubana phambi kokuba ufakwe inaliti xa uyogonyisa umntana kuthiwa faka amaqabaza.
la maqabaza ke ayazi into okokubana nantoni na engenayo ezokunceda emzimbeni okanye ingazange ukunceda ifike ukwenzele ubushushu. So it's normal into okokubana you will find your body reacting, you might have temperature or anything, but eyona nto ibalulekile into yobana phaa kwi-injection site uzawuba neqhuma, ayiyo side effect. Yi-injection leya ekufuneka ihleli phaa kulaa ndawo because it's released ngumzimba, subuyicubha uyithini, yiyeke ihlale. Okay, before sikeke sisinombeko uhambe, masimabele nansi voice note from uphulaphuli. Good morning, Co. Abaphulaphuli at large. Usisi Nombeko studio. Mantiti molweni. Sisi ndicela ubuza wethu. Ndiyakuva uthetha that uyayifumana i-injection clinic, right? And then they give you this pill where you should boost. Okay. Yeah. Let's say ndifumana injection. Ne? Then baniki ipills for me to go and boost endlini. Okay. To take the pill on the following day, right? Bandikuva kakuhle. What Yes. happens if andiseli le pills? What are the side effects Consequences. okanye disadvantages okanye yintoni imicelimingeni if andithathi ipills lena to boost myself? Zithi intoni I-injection dangers? Okay, I think ndifuna ukutsho intoni ubungozi if I don't take these pills that you're talking about? Yeah, I think you got the question. Yes, ndifumene uyile nto umbuzo. I-injection ayizuba as effective as it is supposed to be. Remember into okokubana ufuna into eza kupreventa isidala, so izothatha ixesha into okokubana ibe as effective, ikukhusele as it is supposed to be. It's just one pill the following day. I love the question from Me too. Umphulaphuli because besimisishile. So if it happens mhlawumbe into yobana ndingayiseli le pilisi yobooster izawukwenza into yobana umsebenzi, and then ngoku sizawuphinde sibuyele kuni ke ngoku sisinombeko sithi hayi sebenzi lento yenu edithi masiyifake, ayisebenzi lento yenu. Okay, enkosi kakhulu sisinombeko wothi siyabulela kakhulu ngexesha lakho benemini manje. Ngomso ndicela siphinde siqhubeke with part 2 of this conversation. Now sichekisha ke ngoku for umntu onesifo sephepha, which is i-TB, and the importance of ukuripota to your nearest facility if mhlambi, because i-TB mos kuthiwa ihamba apha emoyeni and into ongayifumana nanini na. So sawuchekisha ezo zinto ngomso and the link between i-TB and Elena Kapavet. Thank you so much, Sis Nombeko. Ndiyabulela kakhulu benemini manje. Enkosi. Siyabulela.